Merhaba sevgili arıcılar, arı severler ve doğa severler. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomun konusu bahara merhaba demiş kolonilerimizin bakımı ve bu kolonilerimize ne yapabiliriz? Bugün 17 Şubat Perşembe 2022. En son ocağın başlarında sanırsam 5'inde falan bu kolonime bakım yapmıştım ve anasız olduğunu tespit etmiştim. Bundan 5 gün öncesine kadar da koloni anasız kaldı. 5 gün önce buna direkt bir tane ana arı verdim. Şimdi hem onun ana arısını kabul edip etmediğini görmek ve koloninin artık bahara girmeden son bakımını yapmam gerek. Evet, şu an anayı arıyorum. Ana arıyı maalesef göremedim. Tabii ki dışta değil de orta çerçevelerdedir muhtemelen. Bunda günlük yumurta gördüm. Ama ana arı yok. Belki bu çıtadadır artık. Şöyle bir arayalım. Ana arkada. Evet. Ana arımız buradaymış. Şöyle yaklaşırsam biraz. Evet. Ana arı gayet sağlıklı. Kabul edilmiş. Ve bu çerçeveye de çok güzel günlük atmış. Bal stoku gayet iyi. Ön tarafta arı salkım oluşturduğu yerde bütün balı tüketmiş. Tabi bu kış çetin geçti. Çerçeveye de bakarsak yine öyle. Yani salkımın olduğu yere ön tarafı komple balını tüketmiş ve yavru sahasını açmış. Bu çerçevemiz evet yine önden ve kenarlardan balı tüketmiş. Şimdi bu arıya yapmam gereken küçük 2 veya da 3 defa teşvik şurubu vermek. Ana arının biraz daha yumurta atmasını sağlamak. Bu arıya şu an başka besmez gerekmez. İçindeki balı gayet yeterli. En azından bir ay bez gerekmez bu arıya. Şimdi bu arımızı kapatalım ve sıradaki diğer kolonimize geçelim. Bu koloni ana kaybı yaşamasına rağmen bence gayet sağlıklı. Çok da iyi bir durumda. Bahara en hızlı gelişecek kolonilerden bir tanesi. Zaten baharda geldi sayılır. Evet, bir de bu kolonimize bakalım. Bakalım ne yapmış, ne etmiş. Bunun üstüne strafor da atmışık. Üstten bakılınca biraz arısı görülüyor arının. Ne durumdadır? Bu arada biraz rüzgar da çıktı. Bir saat önce geldiğimde rüzgar hemen hemen hiç yoktu. Bal biraz kapalı, biraz açık. Sanki biraz nüfus kaybı yaşamış gibi. Evet. Kapalı yavru ve evet kapalı yavru kadar da alta yine şu tarafa da açık yavru atmış. Yani bu arı yavru alanını genişletmiş, gaza basmış diyebiliriz. Şu çerçeve yine aynı. Kapalı yavrusu ve
yavru alan. Gerçekten çok güzel büyütmüş. Ve balını diğerine nazaran daha çok tüketmiş. Şu çerçeveyle bakınca evet, gerçekten de balı yemiş. Bunun da kapağısı çok güzel. Aynı şekilde evet, buraya kadar, yani kapağının 2 katı kadar da açık atmış. Bu zaman için gayet güzel bir yavru atımı. Yalnız bu koloninin bal durumu biraz, tam olarak kritik demeyeyim de, az. Şu kenar çerçevede biraz bal var. Kısacası bu arıya sadece teşvik vermek yetmez. Bu arıya en azından şimdilik 2-3 seferde veyahut da 4 seferde 1-2 litre şurup en azından yedirmem gerek. Çünkü bu yavru çıkınca bu arının aç kalma ihtimali var. Yani kısacası bu arı beni biraz zarara sokacak. 2 litre şurup. 2 litre şurup demek para kaybı demek. Tabi bunu vermezsek olmaz. O yüzden bahara böyle sağlıklı çıktı diye en azından teşekkür etmek gerek bu arımıza da. Şimdi bunu da kapatarak bir diğer kolonimize geçelim. Bu arada rüzgar iyiden iyiye arttı. Bir tane daha açıp bırakırım artık. Hava iyi olursa yarın kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Bu arada kışa 3-4 çerçeve soktuğum bazı arılar 1,5 ve 2 çerçeve kusa düşmüş. Onları da ayrıca videoya alıp sizlerle paylaşacağım. Evet. Şu kolonimize de bir göz atalım. Bunun artık naylonun değişmesi lazım. Propolizden üstten bakınca altı görünmez olmuş. Bu arı büyük ihtimal nüfus kaybetmiş. Yok, korktuğum gibi de değilmiş. Günlük yavru çerçevenin iç kısmına baktım. Göremedim ama birazcık polen var. Demek ki son günlerde arı taze polen getirmiş. Şu, evet, şurada da yavrusunu atmış. Altta, üstte kapalı larva. Günlük evet, polen getirmiş bir tane arı da gördüm. Bacakları polen dolu. Evet, işte bunda da polen var. Günlük yavru var. Güzel. Yalnız bu arı da bana sanırsam masraf çıkartacak. Bunun da balı çok az kalmış. Evet, bunda da çok güzel kapağlı larva. Günlük yumurtası da var. Kameradan ne kadar görülebildiğini bilmiyorum ama neredeyse çerçeveyi yarıya kadar larva ve açık basmış. Şu taraftan da aynı. Kapağından daha fazla açık yavrusu var bunun. Bal durumu çektiğim 3 çerçevede arka taraflarında az kalmış. Bu çerçeve de aynı. Bu çerçevenin de çok az balı kalmış. Bunda da yavru var. Evet, bunda
polen ve biraz da bal kalmış. Bu arıya da kesinlikle 4 defada en azından 2 litre şurup vermeliyim şimdilik. 10-15 günlük bir dönem için. Sonradan ne olacağını bakacağız artık. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bir diğer videoda buluşuncaya dek hoşça kalın, arılarla kalın, sağlıklı kalın.